Tirinkanu Marumu, Kinbakkan do Kinxenna, Sahel do Bambaxo do Beskuɲi toxon jamu, haw ben go Tirinkana gilli tinto inga ma lato inga. Ye lenki xadi masalanta kurumba, o do axinu ga domi, haqqila hara xundu ga dabarini domiya. Ho ho su ga ni dagay kani, a ni gollu ben ga fonta soron dengeni kani, a ga kahunu dengeni kani, moga masala ken kama lenki. Yo lenki o ga sere be kita masalanta ke, a ni axinga, a ga ni Jambere Ture, Jambere Sado Bilaro masalanga, o dan tigo dan mama, o dan nari moxo siringa. Lenki xadi an ga ra haqqatini kusu toxo na liɲimi o xirinde, ke ga ni masalanga, masalanta be ga kahununga, i kappame, a gi degene kaɲat ken kara. Xa Sado Bila Joppe masala ke, an do mari munna me kun ken palo na ro masalanga. Bismillah, Ture. Bismillah rahman rahim. Baba Koyta, n da an kuɲi, Buye, n da an kuɲi Jagana, o da xa su kuɲi, wa do mari muncu kuɲi, Tirinkandanu ku be go Tirinkana. Ewa, na télévision ke goliɲaŋanan cu kuɲi, ku benu technicien do gana Makka mundu, ku benu ga xabaru gemundini. Masha Allah. Ku do xantane ɲana wakata xa suya. Na wari moxo siringa. Inshallah. Na wari moxo siringa Jambere, o dan tigo da mama, o dan na wari moxo siringa, o da kuɲi, o da saga, o na ten katta ya ga ni Buya Jagana. Buya, o dan tigo da mama, o dan na wari moxo siringa, an ga ri kahoy ke masalanta be ga fonta wurnu ke haqqatiya. A ga ni kahununga, i ga fonta tele kane moxo be, hirdinde be ga fonta dabandi ken kara. Sehe mari lenki a ho ho su ga ni dagay kani soron na kun killo mun na ga ni solution ŋa ti ken kara. Xa Sado Bilaro masala ke noxondi, an do mare mun na me kun ken palo na ten karta masala ŋa. Bismillah. Aywa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. O wa kahun cu kuɲi, o wa su kuɲini, Kinbakka, Kinxenna, Sahel do Bambaxo. Soninka xamu kana ba noxo so wa su kuɲi, o wa cina kama dangani. Alhamdulillahi rabbil alamin. O taxunu dangani yede, o diga famiyen kitana moxon be. Xa na wari ti xirindenga. Na wari moxo siringa Buya, o na ten katta Jambere, Jambere o dan tigo da mama, o dan na wari moxo siringa ta hilandi tana. An ga tu ku haqqatiniya ho ho su ga ni gollu ɲa i na xasinto ɲa ni ke haqqatiya. Yo gelli ku sino na ngiri dangini, o ro Alwahaba xore a noxondi. A ga ni corona ke watti xore ke ga sanqiro duna su battenga. Golliŋan ka ga raxi suya lenkiya kuna a xoyi, ho bagi sembende moxo siringa i na xasi gollunga ti ken kara. Yo, a ra nta ɲaana kuna, o ga ti ku benu ga ni surtout sembera loxonga, a na yi ni kittudu ngolliŋano ɲa, i golliŋani yimmeno a dangani, i biri yimmeno yi, i tampiyenga baki yimmeno yi ti ken kara. Yo, kun xa watu nanti lenki do wuyen po xorenga meya, bayri killunga na texe, a xotoni ya kamma, saxanunga na texe, a xotoni ya kamma, ho ho su ga ni daga na lini, a xotoni ya kamma ti ken kara. Lenki ku benu ga ni kittudu ngolliŋano ŋa lenkiya, i xa i na kan cigira i lenki jamanu kusu noxondi lenki, magarun o jamane ke, xotan karanga, ma newoyen karanga. Bismillah, Ture. Alhamdulillah rabbil alamin. Baba, o da na wari moxo siri. An ga ra kebe koni, ewa, kebe ga ni lenki o ga kiye kebe noxondi. Ewa, a sankunten ta be anu si. Xota nga hati, xota ɲa be su ma ti kenkenga. Ewa, gelli an da sima gana golliɲanka xoru ku benu ga ri lenki. Soronga ɲi golli ku nga na xasita, ku be ga sella nga i birene da ku ɲa batiya. An ga ɲa kitira ngolliɲaŋana sose, an ga ɲa gagandane. Yo, kuna gagande ɲa saxandi, a da hilla do garanden xibaru ku do ku ɲana me moxo siri. Ku golle ni keɲe. Lenki an ga na heya naqasiya baba, naqasiya. An ga na hay kame su lenki, 70 su bono. 30 bana haw kitendi lenki ga gollen tay. Parce que an ga na golle be no, an ga ra 20 sine kitara, an ga hotu kendi. An da sino ɲeri ɲa, an ga mana to sino sege, an ga garande ŋa. An ga hotu kendi. An ga hotu kendi. Nke jopi garande ni sira mara biriji ga na maxa. Masha Allah. Lemine bu sine ngare de. O ɲi garande ni bu kello gara gagandi. Gelli nga telle yile waxati be. Ayan pasu lenki bitigi nga ɲi maxa. Masha Allah. Allah wa taxunu keni sasa gandi nga ɲa nga kame gagana kendi. Lenki nga taxunu Allah bito ili ɲana anta 20000 gagana bito sikki. An xa nga bitigi ɲa tugana. 35000. An na bitigi tuga 35000. An ke nga Allah koy ɲa, koy mi sasa lanta 20000 gaga. Yankin pa taxunu ko bondanto garanda nan kisundari kebe ga kono garan xoto gollen taxari. D'accord, garan xoto gollen ta, wati tan, c'est-à-dire que, yo ken xoto, gollen taxari, jagundi killunga i soxoto ke haqqatiya. Lenki, hay ke lenki, xawun ben ga kittu ngolña ke noxondi ke haqqatiya. Yo, xada mani ho hinu simma, xa katuno ku xotanu xa gi danginti. Walla xa demando a lina xa dangani, maxa xa haqqile na demando. Yo, baba, o da ngu kuɲe, o, alhamdulillah, o ku ga kitirangol ɲobe, an ga gollinando a dangani. Ewa, demandu yugunto ku maxa nan ta wa tengenoy. Illa ɲana tan o do ku be ni ga goli ɲalli maxundi. Ke ŋa no fournisseur nu ŋa gere. Jamana ke noxondi ga gara letini. Ku ɲa demandu nan kiɲe no kuya. I de mandunga kino, parce que o ni tiga, o ni ma, o na profiter. Mamadou ma me do geli jimme, geli ho tananu be gere. O nda giri, xasi gantu ma waxatini o tengena yayi. A da seri gabe dema de jamane ke. I do dema moxo siri. Waxatini a na ɲi mane to moyen ta ndanga na ngarni sigi kama. Ine o ken kinanga daga golli. Inda tan cembe loxo. O di tigani mama ken o wa munu son gon cundu i danga na arna kun gabondu son kada kadi. Parce que fo ani, an da famana ko ya ga jamane etanya demana. I ga jamane le mun golindi. Ke ngana girno demande bi ga o maxa o ga simana sasa. Ke waxatini woni baba. Dagara su an gana kara ke su hay, a su texente ɲeni. A su texente ɲeni. A su texente ɲeni. Parce que an gana hay su, ewa, gelli gol ɲanka xoru xoru benu ga jamane de hada hanka ɲime bange. Wala société xoru. I sembe loxo. I sembe. I ho bugi sero nga gol ɲanganu nga. Donc, o ku xa katta golle tana simana kitana o ga kitene do kuɲa bateya. O katta da kambo. Bon, ke waxati fi yogo an xodi baba kay. Alhamdulillah, o na Allah tigana tan, o muɲi, o cabari. O na o sembu ku loxondi, o sembu ku loxondi ni maniya. O ga finu be de barni fi xoru nga kebe ga kati geli dépense bange nga, hadamaren me cuna limité. Oui. Be su ga ri, an na an dépense, an na haqqe tuta. Oui. O ga ɲi ganni nga moxo kebe, o ho de barni a bononte ɲani. Parce que lenki ki unga i haraxi. A haraxi. Donc, soron na ho baga. Ko tali, kite un taxa me baka. Kite be ga ɲi daru, a ga ɲi kitene lenki, ken taxa kitene. Ken taxa lenki. An ga na taxandi hari sikoy, sikandi ke an ta su kitana. Donc, a na mani tini, an na, ma nan cage, an nan du korosi, an nan du fay, an nan palle hay, an na tu nanti ngani kebe nduguni, na cigi ke haqqati ya, ke limite ya, na wase dange ne kedi, a garne tora ɲa kina. D'accord, Jambere, xangu, xaben gani kitiri ngoni nonu ku. Kiti ka honta xa maxa, koy association, wala coopérative nu kundini xawaro. Ani xa kawon ko xama haqqatun xawa tawon xawa me wala xawa me arayini, bari xawa nanti xotanu ngana kiɲa xay, xa gama me wari, solution nan tay kisene, parce que semben na ka hoɲati. Yo, o ɲi gara, o da joppa. O ɲi gara joppa moxo siri. Ya ken xa siren ni baba, xa o da soxoru ɲana me wari, ku be gano, mpungo xay sembe nga. Ya, xare o lemunu ganda me mugane, o ganda tenge yeti kenga. O joppe na dabari, bo fonu menu da dabari, me o da dabari na joppa gelli wujun fili fili. Wa ta o da gana bara garan bargunu xobo, jamanda meɲi. An gana o nda ko na taxani be so, an ke na kilonu 10, an ke na kilonu 5, tan na tono ɲa kiya. O da kafu me, an daga, na daga ma xa singa gabo nan kiyen no kuygori, a kiyen no kuygori. Aran tara jaman pala ga hortini. Mais, xere a lagari lampuno. An ga son kan gollen tuta. O nda koni, o suna no goɲedi. O gar fo o joppa, a ta fana ke. O da ba semben kine daga na xere an da la tata. A lampuna. A lampuna. A da wa ɲini na bure kente bonno de, xere on taxa golle ke a continue na ga xawa daga. Wala soron taxarini moxo be. In taxarini moxo be ga xawanta. Oui, ken an ga du kahoncu ana ken moxo yi. Ana ke an da dala kahon ŋa na joppene soro ɲana meyini. An da dala yogonu ke dange ke ŋa i courage ŋa ɲimine. Mais toujours courage ŋa kubeni ya tan, kuɲen do gi do kaho ke batu. Kuɲen de ke ŋa. Donc, est-ce que soro wa xa ma i xa i ga jokki do kaho ke batu wala soro ku ga lamputani i xa ra siginde? Bon, a wa daga na fonni fonni. Soro wa da bate. Très bien. Soro wa da bate ya. O jikendi ko tarin to ngama soro tanu nga gedi gari dema moxo siri a sembe nga kinni gole ke moxo be. Kadi kusino hili no woni tan. Baba fon cuam cige soro maxa. D'accord, Jambere, o watu nanti kitidu ngani ngani o gana ko, yugum bani heti, yaxarun xa kayini ke ɲa noxoni. Surtout o watu nanti secteur informel ke nanti yaxare ɲa gabe na kendi, bayra nga daga saxa ke, an yaxaru ko ɲini yiram ko mi ga gene, yantelle grande ga tini handa yugum gadi, i sembe maro, i sembe ma gabo ke me da kata yaxaru ku kara. Lenki an na mano konno mare ɲaxaru ku lenki i siginto nga ke garandi nda ga secteur informel ke, ma gani soninkaxu. Baba ke question suru. Parce que ngol ŋa lemunu yaxaru ɲa. An ga da garaga ŋa na ŋa tu yaxaru, yaxaru ɲa ngol do. Yigu do sasa, mais an ga na heya fo gabe su ni. Yaxaru ɲa quoi. Yo. Ok. Yigu do xari yaxaru ko ni golle ke seme, un pogore ŋa. O mare ɲaxaru ku ga ɲi golni moxo be ga ɲi kebe kitana daru. Lenki nta kitana. Mani liti ke ŋa. Jamane ke noxondi o ga yiramu ku birondini. Gani ŋa. Kebe ga ɲi ho ga kitinari moxo siri garanden di. A soninke yaxare, wala fula ɲaxare, wala sina ɲaxare, ken ni dampe ke garande ɲa. Commerçant ɲa ngiri da dampe ke xawtuna daga tay jama palle. A wa ko photocopie te, i ga copie ni bage ŋa i da warni. Saxa ke noxondi ke ɲa jurmino. Ana kira, a ɲana ko i gara garandi ya ke. Antina gara, lifinde ke, ke lifinde ke moxo be tane. An da famu. A ga moxo be, ke moxo ana, a rini ke moxo, a rini ke ɲo. A dampente dang, mirfente dang ni wujine do kamu hilli, wujine do kamu karagi. Ganni xa, an ga na ba mirfen kini ke na tana garandi, i na tuga na di, an kama da bage ɲali na lifinte, wujine do kamu karagi a na tuga. I ɲi kite, kite na ira mun nan pasu ku be ga gilli jaman palle. O jamane ke, da simba an xawa in cimme ken kamana a hay. Jamane lemu xa i gi de mana moxo be bira moxo nga sorono moxo be. An da famu, i hegara jamane ke re muɲa dange chômage ŋa. Ken toranga garanda ku kamma moxo siri. Ken ga na girno garan xoto xadi. Ganni ŋa wujunu hilli ga ɲi gara beritin lenki wujunu 10 nta ritini. An ga tu ke xana gollen talla xotondina. Ke da golle ke xotondi yaxar so, garandanu ku maxa, Umar ɲaxar ku kama. O yitu saxa ke de. I ga wuye so watu, o ga mena no ɲeri. Ewa, ku be garanga gili jaman palle, a su kite dinaro ke xota yani. Yo ken xoto maga xotuna, ke be su ga ɲi xo be ni wujunu tanpille, ki tanpille wujina na xo manaye. Donc, ce qui veut dire, a su ke dange jonkon ci don pilo, a su double ya. A su double ya. D'accord, mais est-ce que, par exemple, gelli ho gana kay jamane ke no nga, ke ŋurena, ku be no xaga tella ti ho an kay no xaya. Parce que wulla nta yertini ga ho kapay directement. Est-ce que xawa ken famu? Yo, an ga tu d'accord ngani, ku be no gana arti, i ga da ke be ko ya jamane palle a xotono nga. Bon, o mino ga wa tirni, haro go mara ga jamane palle, o go fini ku tirni, a ga moxo be, ganni nga ga ɲi kitene ke be no nga, aro lenkin ta xa privane. Bon, comme an ga digame ke o jopante, o ro ke be ri nanti, goliɲanka xorun cu, an da fo i na xasi. Bon, an ga na hay gara ke, a ga ɲi da bani jamane be, ɲa gilli Allemagne wa ganni nga narte de. Ɲa gilli Belgique narte. Bon, an ko Allemagne kun cu bara i da i société nun texe me. Bon, ya gara ga jamane tanana de, lato. An da famu, ke su da golle ke tallan xotondo ma. A golle ke tallan xotondo. A ra xotondi. Mari ɲaxaru ku, an na mano kunda ni tallan ŋa kura diga mali golli wala kitu golli ŋanu ku. I ga katuno tele kane bayo wotu nanti xotanu ku i na karu ku soy linki. Yo, baba, o mari ɲaxaru ku ga ke be koni dangani har sa naxari sita ŋa tu i kitira golle ke, i ga ke be da bani garande ŋa. Aro ku garande kurumbanu benu ga bange o maxa na, Nouakchott noxo ke sasa, inta bana. Inta bana. Har lenki an ga na i saxa ke noxo nde, melfenu benu garantu ŋa ni sasa. O exemple na, xere ni kati noxo kayede yaxaru. Sira xendo fulli ndo xabila sunda itini siga sibaxa kayede antukum. Itini kayede ira garante ɲa. Donc, an ga tu fo sirani. Bon, a na ɲi kayede dampe ke, aro ke melfe be garante ŋa saxa ke 1500 ya. Kayede xalle ke nati 2500. I soro ko ken xobono. O moxo kitira ɲexe ŋa ra to taru ɲexe ŋa. I ni du xoto i me xalle ke wara ga sankunu. I ni naxanen cite honne honne ke be kitana an golle ŋa ni ke be an tuwaxu ŋa ke be de. An katta ho kitana ke ɲa di. A ga loxo loxo, a wa n bakka. Xera ŋa na ro fo be de a ga nta, an ga nta tu. A ga gabo gabo, a bonna maxa kaniya. Ar sa ke xori ga ke be koni dangata, i ni naxanen citi, soro ŋa to ko saxa ke noxondi. O ro soro ku dambe cuwa me kamano. Soro ku na ku dambe a tini, ndari waxati tu nan dangani, est-ce que an ta sire tu ira ga kayde, garande ŋa gana. An da famu. Bon, lemunu, hono ma ke me bitigindi, machallah, kare ga yaxaru ɲa di ni ra, ma xono. I gun waxati ke me ga ga ni téléphone tan, ngati xara ga numéro to, ndari ni ko hiya. I jonko ngani ke be woni ke soro ngi ko bono. I do wara gana, machallah. Donc, ke su ni me demande. Me demande ɲa ni ke su ya. Na wari moxo siri ŋa jambere, wona tiya katta gida ɲaxare ŋa ga ni buya, buya wara ti gora Mamadou na moxo siri ŋa. An ga ra haqqatin kusu wara na lini moy lenki. Bayro ga do kitu ŋa ni xa yaxaru xarande to ko halle ya. Lenki xa yaxaru xana kan ci gira lenki kitu ŋa ni nanu ka wona nanti xani garani ndano xani kadu ɲaxaru ŋa. Golle ko ho gabi ana xa maxa, ho ho su ga ni daga kana gan développement. Lenki yaxare ɲaana ŋa, an na man ko no mari ɲaxaru be ŋa kitu ŋa ni ŋa lenki. Yo, alhamdulillahi rabbil alamin. O din kawo Jambere Ture kuɲi. An na wari ciriye ŋa, ewa, an ga ra ke be ko an da tonŋo ɲa ko culture ŋo ɲaŋuna. Jamane ke noxondi, machallah, be tabarakallah, o gabu ɲani. Magarini soninka yaxare ŋa, ina soninka yaxaren tunti i garan colle ɲa. A di i lihindi miselle. An na exemple ŋu talenke dorke be ga rondini ŋa lenki. Ŋa yaxare surtout ali marega, a yanda alihi, machallah, be tabarakallah, lihindi kitte ke ni, surtout ali marega nda lihi. Garandi kitte ke ni Mamadou ri Tanja. Et donc, ŋi nawari de passage ŋa, i be gara ke dorke be rin xanne ŋa. Et ça fait l'occasion aussi gara ga gana ɲa i taxuno kane. I gara ke be su wari, garen noxondi, a ti tampile sine, i wa garan noxondi, i wa gara gagana, i do yaxaru ɲa gol ɲaŋa, dinanta yugu ŋa, xa lenki, a ga yimme tampile sine ke noxondi, nalla ma ke waxati be o ga noxondi, yugun xa wa ɲini lenki, wari garan xobe ga tele garandi. Ewa, soninka yaxaru ku buga jamane ke noxondi lenki, Nouakchott, Kahaydi, Jowoli, Malik Seyba, i ga garandini, i garan colle ŋa ni garande ŋa, i ga munda i na dabari, i ga tele kane moxo ke be, o na munda, o na ncehida ke laxeya. Garan ɲan xoto lenki, bari na wutu gelli ɲimmen ke ni garandini. Garan ŋa, an ga na hay daru a do lenki an ta bana. Xence kitte ke nta bana. Daru wa garan ɲi kitte ne woydi, an na garandi, machallah, be tabarakallah. Xa lenki na garan ɲimme kita, na ro dorkendi, ke ɲa xotenni. Gara gaganu ŋa, Allah na tukeda, mina garan xobono xota ɲadi, mi wa gagana xotandi, kubu xa gari na xobo, i na xobono xota ɲa, i ga garandi na xotandi. A da raxe ɲogo ko sasa a ga ci, Me mukke ke. Alla way telema kane yogo na borte. An ta wasini na bure ken ta sankini, xa gollani, an ga ma xini, an ga ran cembe nan, an ga ma xotadi, xoyi nan dumandi, nan karadi a xote ɲen. A da ken ko, ewo, o, a ga ti Mama Siramma Gibiri Jagane, i do ke ɲa ni goɲoŋa dome. Ewa, ken laxe xadi, kunni garandanu xoruɲa debe ke noxondi, an ga ma demu hay walla, an di toxo mugu. O wa i su kuɲini lenki, Alla ga na hinne, o wi su kuɲini lenki, o wa duwana, ko su ga ɲi garan noxondi lenki, i ga nta xa yeri, i ga ra toxo yire mundi kismaro ndangani. Garan ŋa barke ɲane. Garan ni wa lenki, be su ga joŋa di lenki, an ga na kamantirindi lenki, a wa nanti garan ŋa barke ɲane. Yogo wa di lenki, an ta munde i ga walla. An ta ho kitay, an ta munde i ga walla. Parce que garan ni sembola, tagumance ani Soninkara noxondi, magadin Soninka lemme. O tagumance ɲani. I nda ti Soninka yaxari, tara garan ɲa. I nda tan ni Soninka yaxari, i nan tu garan ɲa. I nta ndo hotana tu. Hotana su gari, a kahi golle ka. Xa Soninken ke, Soninka lemme, Soninkan xa mukana. Garan ɲa ni Soninka lemme tagumance ŋa. O ga tu duna noxondi. D'accord, Buya, hay ke lenki, mari ɲaxal kumenu hay ke lenki ga hinna garande ke kama. Xana mani ho, c'est-à-dire courage kiɲa, i na courage ŋutu, i na semben kita. I ga katunu jokindo i Soninkaxu ŋa, bayri i garanti so lekani i Soninkaxu soro ni sutu ke ɲa pate. Ewa, an da ke raxe be ko kundu, nkaw baba, raxe ke, ke raxe xote ɲen. Bari Soninko ku lenki, Soninka yaxar ku lenki, i wa garande munda, i wa kane munda. Xa raxe ɲogo a xotenni Soninko ndangani. Ke ngani mani ho, me mukke ke. An da ngara ho dorke garandi lenki, an na munda, an na gaga jonko. An ken to ho kitta kama ga ti, honne kebe an ke nga munda, an na kaye. Yogo na munda, i na gaga tan, i na ni wara garandini kota su, hay ga mo ho kita. An gar ke raxe xote ɲen. O su garandina, o tele saxaɲa, o tele gageya. Na exemple ŋuti ɲime, ɲi damti garandini. Ŋa daga saxaŋa, ŋa na gaga, aro kebe xa ga ri tina, a ga gagana, o su ni Soninko ɲa. Alla nta kabani xalle ke gagana. Xanke nga baran xalle ke gagana, manga sage nan kaŋa, an da ɲokku nga daga. Kebe xanta mundi, i kitu duru nga sage ni kaŋa. An ga tu ke raxe xote ɲeni, pour o nan kane kita, a xote ɲeni. Et donc, Soninko kubu su ga munda lenki na kane kita, kitirangol ɲaŋana. Garandana, ado kemdi medi, medi, medi tana. O da xa ɲaga, xada me mugu. O ga ma me bugu, lenki bagin xoto. An ga na daga lenki, an ga na bagin xoto, garan xoto, lihinden xoto. An na hayna lenki, an ga na bagin xobo lenki. Kumbane an ga na yille walla koye. An na yille hokka ho bagin jonkonga. An ga kente honta xa bakka ken. An ke xa kumbe xa ga wutu. Xawa me ɲini bitik xore wa, kena wutu kara, kena wutu kara. Xawun xawa nde xasu da xobo jonko bane ɲa. Gara ke xara xobo seru banu ɲa. Xana daga garandi. Xari xawate li gaga. Xara me mugu. Ho, ho, seru nga me mugu, onta tele kane. O Soninko ke ɲando, o toro lenki, me muke kani, ho ke ho jonga do. C'est-à-dire me muke mbala uke, katta kitti ngol. Katta na kitti ke ɲanda gollu ku xotondi bari lenki. O ga mo hokka ho, o kittenga, o gara tarikh ntaxundi nanti ke raxe ke, onta dangine, onta yanqane. Ki ma ho, mo gara ho kita, xa wonda ci ko sere su nda ci lenki, i ke kebe gonɲange, ani bana hoyen, i ke bana ani bana nahana. Anta setana hayne, tampiye lina, tampiye lina. Nawri mo singa Buya, o dan tigo da ma, o dan na mo singa, o na tene katta Jambere. Jambere, o ga na kitti ngoli ŋa nonku, o ranta mungundo soxano ŋa, o ranta mungundo na burmarano ŋa, kuncu na ki gollu ko no ŋa ti ken kare. Lenki xadi, an ga du xadi goye kitti ngoli ŋa na mbane ta torde be ke noxondi. Kuben xa ga jamane noxon, kuben ga torde be ŋa lenki wa wunu, o tu xa nanti jaman ga be na torde be ɲi. An ga na i ho mundunu, an te la mundu jaman ga be ŋa noxon be ya. Yo kuben ko xa ga jamane noxon ŋa, wa tu nanti sembere loxo ɲani hande i ga ho kita, a ra wa i xempene, i biradun do kundi me xawaranu, sere su di war jaxi. Kuben xa ga jamane noxon ŋa lenki Jambere. Xana manko ni dagani, en tant que kitti ngoli ŋanu, i xa katuno terinkene, a ra yindu, i ga semme ti xa diganku, i xa katuno goyi ŋana, i ga telle kani, a na yi vraiment, i ma toxota ke, i na tu nantana a soy. Iyo, baba Nawari, machallah, ke digame xa sireni. Iyo, o ga digame ke be su konno, o ni sefene nakshoti a kama, xeri jamana ke su a noxondi. Parce que ku be ga nakshoti sugiri o debu koy. O na sefe katti noxu, baxunu ku bange ke ya, yaxarun ga ke waxati be ya. Baba, o nda tunŋu ɲa ko, o nda giri safariye ŋa, golle ŋa na bugadi. Yaxaru ɲani sikkanu ŋa lenki kanu kudi. O na ken ko me daga. D'accord, bani, aha. Ok. Parce que nke, n xaxi kara yirigi. Ah, yirigi an xaxi kara. N xaxi kara. Delli bana salle ga daga no, n xaxi soxona, na li Alla da ɲa jimar ke moxo ndambe di, bono ndi fonu gabo. Soxe ke xa be, ke be garo tampindi lenki Soninko ganni ŋa. I ga tini Soninko ncono folla xibani na buguta, an ga na kandi, an ga kagu ɲugu tammi ɲini no, suna gina bani ke. Ken ɲi o ga ɲi soxono moxo be yani, o ga ɲi kitene. Ken ɲi haga bo lenki. A ga bono, a ga ra ku be ɲi birene xe sungani, i ga da same. Mais génération ke moxo ɲalli. Sasa o birene ti di xalisi ɲi, na bure ɲi. An da fam. Daga kara, yaxaru benu ga kara, i na ga ni citintini, parce que xa xo ŋa na ri yo soxono. Kammi ŋa na kutu, o ga nda soxe ŋa ra. Yaxarin cu jardin ɲani su maxa. Jardin maraîchage ɲani maxa. An ga na fayo ku maxa lenki o kara, an ga na daga waxati su jaxatan xaye ke de fo ya ŋa kitana yaxaru maxa. Xeri mandi i xa lampondi, demandanun tiya. C'est ça. Benu ga ra projet nu kite giri dema, na exima yaxa batanja remercier re. O ku tisiri ti lenki, carotte ndo, navet ndo, fofo an ga na sigi no ŋa. An ga na sigi galle ke noxon da, an paka na ɲa ma yigemi. Baba. Alla ra sababu i ga ra ke projet be demande ndenge tisiri ti lenki. Yaxare su ga ri, chaque mardi, mercredi, jigeni saxa ngarno. I na wotunu ndo saretinu ɲa faka dagana, carotte ndo nana ndo fo ŋa. Yaxare ŋa ko Yesu Alla tampille wujine kitana ŋa taxuna an kandi. An tara no xotana. An da lemu ɲa nelle ŋa kana daga jiga razo ayta. Bon, o na ken wari. Parce que Soninko demande, a hatin nan tana na bure kini sere. A killen ko. Goliɲan killu ko. Goliɲan killu ko. Ok. Bon, ku ne, ke waxati sasa ŋa daga yaxaren cu na jardin noxo ɲa di. Tamati ke do, salati ke do foye. Et puis, naturel ke xa ni mene. Produit nti ayi gonta ye ji o meni jinu kan tanne, i na ku ɲarne. Mais jin problème xa yi kamma. Jin ta kitene. C'est-à-dire que forage nu ti forage nu o ku mino harin ke be wala ho jaba. Gedun ti maxa, gedu benu ga la i demana ko i ga jardin ku hakki dangan jin. Gedu ŋa no ŋa ko waxati no forage nu benu wo saso de bu ko ro mino do ro mino do de buncu gouvernement me ho demande ma kiɲo ku mi de be ɲi me hana. E ga ke be jaba ma so ita ji maɲa. Xero mino do ho jaba, million 10 do fo na astele de ben cu noxondi. An da famu soronga minne. Bo gedi ko no i gillu ɲini. An da famu. Bon, nabure nga beni, naburu marana xa ga beni, an ga ra sere suwari. An ga ɲini jaxu 10 ya maxa wala nanu karke wa maxa. Kun xayina jiɲe minni kine. Donc ke jin xoto kirtini, ke ɲa da samene yaxarun kamma, sino yaxarun cigin toni moxo siri, i du xoton tunni, i xero mi dema. D'accord, mais o tu nanti an ga ra noxu kebe ko, jinkoro ŋa ya moxo siri ŋa. Jinkoro kebe i ga konno, a xota ni dangani kalle xe exactement. Kina en pakati ɲani, ma mullen pakati ɲani, ma xaxon pakati ɲani. Parce que o nanti hakatun wari, ken kare ya hodnu ku ya wuntu jinga moxo siri. Kina ɲani, kina ŋa na ke ɲani. An ga tu hari haramado mi ɲimme, o minu ga moxo be, sere ɲimme, tawoy ŋa na bo an ga jibe minni kendi. Ado mulle ŋa na ri inta bana. Inta bana. Iyo, ke kine ŋa na kiɲani. Nabure ŋa minni, hadama ŋa minni. Bo, a ga ba sahiri xa bange ke ya. Mashallah. Noxo ke di xa, i naburu ŋa sagene kato, i ndar no ŋa. I ndar debu ŋa, sonu ke ŋa, inta sere xatana baka jiya. I wala, iyo minni, ke suwa jin xoton ke ya no. A kine ɲani jinga xoton ta. D'accord. Ke geli mulle ndi da jopa dun ku gabe xaru ti jinti maxa, jinti maxa. Parce que soloni ku kiye ma bugu moxo siri. Moxo siri. Inta jiga be kitana. Inta jiga be kitana. Donc, soro ŋono me ɲini gedu ɲa, gedu ŋo maxa, i da kun kun ara réservé ɲa. O di sorondi ni da kun coro ni wara. Parce que sole masiɲe na ra bonno. Anda bonno. Debe minni kamo. Golle. Donc, o da kuru cu kane taxu ni wara, i kun ŋa. Donc, lenki, jambere, an na mono kono kiti ngoni wono benu gati ken kariya. I na i sikke ŋa, i na xotondi. Kahunu benu gi maxa, i na kahunu ku tallan cembendi, i ga gartono tele kaniya, parce que kahunu ŋa na yani, xa na demandun kita. Yo, baba, keke, ono gango ŋona katun kat sunu kelle men cay. Kitirangolu ɲaŋano, an ga na sunu kelle mu, o ku ɲunu kara lemina gabe ani, o gora, i ŋa yi dagan kille ke jin xibar ku geli ku sunu dangete. Fo gabe an da famu i da, o tina métier xara, onu da karo saxon xara, onu do muson xara, onu do suderen xara. Donc, o ku mine hayo du me debe ŋa lenki, o me de munu ɲano, tagande su ga ma an ga na ta tagano ni ye gangono, yo daga na tagande do. O na ti karo ya daga na dabari. Très bien. Donc, ken jira ɲi. An ga n paba ka no an ga gilla an ga na buren kitana xadi. Donc, fo yigono ŋa nda har xoto, baba nda tinkera ŋa ni ni kan taga dangana. Kata ga singari. Min gara golle ke da bara, na ɲi fo ma boninga. Inshallah. Na fa na baba terinka, na baba dema, na sage nindu dema xadi. Inshallah. Ko tabe an da fama baba nda gira wari na barki kina xeri wande nda ga, an da dugu tan golle ŋa. Est-ce que ara wate le na ɲa ma golle ŋa? Ba na kota ɲa kenanga. Kusu ko ka wono na gaden citiya. Ono mere ga kafun ku. Kafunu ku be na hellen ke wa, hari yaxaru ku be xari na gango fete katiya. Yo. A ra ɲi Wagadu sanen ŋa. Gili Cheikh Sidi a tanjaŋan ma na lawara bu nanti coopérative nu ku sulli, i na fédération dabari. I ni riti, i ni kawmiya. Ken ya murunde nda demande nda wa jawni dinanta bane su ga daga na mono. Xori ma ɲaxare buye ga da ko moxo be. Bane su na ti dangani ke bane, i ya na kita, kitere na maxa kita. Ay, jama ke xalle ŋa ke barke ne kenye. Barke ne kenye, sembe ne kenye. Et puis a xa na sembe ken xa, ken xa kita. Usun kawmiya, a ɲa yugo do yaxare ya, na ɲi coopérative no go garani ɲa xibare ŋa, xorna hayono finu dabari do me. Masha Allah. Ono murunde ɲa muri bane ya, kenye no ga kata golle ke xa me de bane. Hari saxa ke da gara gaga ke be ko. Problème ŋa no, soro tananu wano, wa gaga moxo dabari sasa. Ke ɲa nda gara ki tallan bonondi hilla xari. An da famu. O ra nta toxonu ko no mare muɲeni ri yere dampe ndi garande cujina do kamo hille. Bon, ke buya ŋa na garande dampe ke tana garande sasa. An na ta na gana, an na ito ka wujina kamo karagi. Konda bonondiya. Ku benu ga, a ga gana jonko nambe ke an ga ta. Ku benu ga garandi tan da bagin kamma. I kunta tono hayina di tan, an bagi kamma tan quoi. Donc, ken xa be gana, an ta kaho ŋa, an ta digene. An ta digene. Et puis, i guɲeni xadi, o ku xa, o lemunun pay kene taxunu yere sasa, an ga na arrivé nda giri kara gare, yere gara kawu ɲi debe na taxunu yere ta. So, a ga nta xarana ta, ken pay taxunu, a yille na, il faut que na service ya kita golle foyinte. Bon, kun garandi, a buye xoxona i gonda ɲi yere sa, an ta golle. An daga buye de ma, buye na de ma garandi. An na iramu kutinga, an daga saxana, an daga taxu, an ni gaga. Soronde kanun tagadi yere, o da wari, i guɲeni xamene. Bon, yaxaru ɲime de kanun tagadi. Mais xeeri, o ku xoni sonu ku, o ton daga ta. Daga ke xa an da famu halle way. D'accord, jambere hay ke lenki, o na haqqati ŋa do ka do sine. An ga tu nanti lenkiya, hay i be ga ma xara. An ga na an ga honne walla xaraŋundi, walla an ga lo an kani hayni sahande ŋa. Centre nu ŋa hankandi muɲi, i ga lemunu ŋa i gi formini, an ga ra ko moxo be ya, ke be ga ni électricité ŋa, ke be ga ni karo ŋa, mécanicien axu ŋa, ho ho su ga ni kitiri ŋol ŋa xo i na xa dema, a na ŋa na bugu, an ɲime ra wayi, an gol ɲan ka muyini, i ga n demana, an ga katunu gol ŋa na moxo. Lenki an na man kono, hon nan xay kuda, i be ga ma duŋe ɲaana garani nana. Amma duŋe ɲaana, c'est, amma duŋe ɲaana julaya, xa, Alla way entreprise kere na an ga gol ɲaana nduya, an na daga centre de formation ko, an na xara, an ga na duta xara ŋa, an ga métier be munda, i na n dema, an na katu gol ɲaana, an ga sikkandu da. Voilà, merci beaucoup. Na ka de idée do n xiri ke ŋa ta mani, mais lakin na do lemunu gangu kate. N ke me de lemunu do nda rifunu kudu. Xari, baratu xari. Parce que mandi o sunu kara bonondi lenki. Baba, an ke bagare a lemme ke sirondin. I muta muya bonondi. Ŋa ti muta me daga nan kaya. N ke ga ho munda lemunu nan xarani. Ni me ke xaranŋe kita xiri lemunu nda munu. Ke be ga daga manga kene collège ŋa. I ponte da xaranŋe ŋa ra wururni. I ga ri yere nti xara ga nti xatenŋe no ŋa ga daga me cende bari. I da wucce ɲa noxonde xadi, an ga na turi be di soro ɲugo, xirisu ɲi me nan tengana ŋa, i ga ti na ŋa, an ke a lemunu ku, dengenu ku ga be ga ti ke. I na hili décourager ni xadi ko. Voilà. A xa be ga no ke be ya kini gol ɲa moxo ɲa xara ŋa, i nda duguta, i na say gol ɲa. An ɲi me ra, sere be nda xara, an da métier ngirere. Afrique, an daga hari Europe wa. Est-ce que an gol limpinde, ke be ga moxo de bara bara i bana. An xa le ɲa ne wono, dinanta ke be ga ri no ŋa, a kiti duru ngari. A kiti duru ngari. Yo, lenki an na mano kono i da ŋa ni, i ga katuno sikki, gol ɲa ŋa ni ko, i ga katuno gol ɲa. Bawa, n ke ga ke be kono soro na ŋa ni, ni me hakene nga ta ko na ŋorere. Alhamdulillah. Nda nda me to ara wucce kita. Masha Allah. N joppe golni yere xaso wujune do kamu kargay. Na ke ŋa na. Mbuñi li nga ti sira marka, mbuguno ndaga golli Jeneba Dumbe, bu mange jabira, yaxare ma. Sino naxati, nga garandini. Sini, xaso su, an da famu wujunu sikki ani ngi tugana. Kiyeni nga kame doroke garandi. Mbugu kendi, linda sakosi mutunyere, mbugu kendi. An di ngari tata, alhamdulillah, mpay kene nga wurunu mpoyini. Mati ka maxa mati watana maxa, xirdi lenki xam pasu. Xa Alla wa ndu dangani, an ga sikkandu, an ɲi me ndu dangani, nde soro nji kengi, nde xaji kenga soro, nde soro la. Na wari jambere hakat nda bose, buya. Lenki an na man kono honnan xayun dangani, ga ten katta xaranŋu, surtout ke be ga ni goliyan kanu, ya katno i sikken xotondini. Ho su ga ni xaran balaxu, goliyan balaxu, a katno gajaŋe killu ben kammat ken kara. Hakat nda bose, bismillah. Ewa, hakat nda boso wa, yugun nan na wari xa wax yartu, wax yartu. Yaxarun ŋa, na wutu gelo saranun ŋa, o wi su na wari, o wi kufana, o wi mamana, bari lenki, i halle lenki, kanu ku, o nte ti nta sikki de xa, sikke ŋa xotono. Sarana yaxaru ku. Kebe su ga sikki lenki, an ga garandini, o da Alla ɲaga ndangani, an na durxote ka duma, a xote ɲani de, saxa ke lenki, a soninke bane hoyti. A su ha noxondi, an ga ra xanne ke su wari, a su wa garandini lenki. Bari ganni ŋa, an ke ga ra wari, haqqa ŋa ɲi lemna xo ŋa, ɲa walla, hon kullu ɲi gili jaman palli gari ni soninkon pa i ga garandi ɲana moxon be. N ke da wari tanu mani me, o di kira do me, o di ri do me, o di daga do me, o di na kira gidi suxuba mane ri gari ni garan pay, soninkon maxa, a xotini kan moxo, a ɲana kan moxo. Lenki kuna, An ga ha walla garandu be ku ɲimenu ga dabarini i nda a yiri ci a do ku be xalle ko ga garandi lenki. An ta ho différence walla. Ni bogume wure yimme a xote ɲani ma tawde an ga na ro jin noxondi. E wo raxe ɲogo o wa axinunku o wi durxotondini. In durxoto i na me mugu. Me mu ke ɲana jamanen denge kane. Me mu ke ɲana korin bakka sorun ŋa. Me mu ke ɲan ciki lenki sorun condomun ŋa lenki bane suwa ne wono katta bane ŋa. O ga ne wo katta me wa a na kite a xote ɲani. Na wari moxo singa, o ga soro be tigano ga xa mamana, a ga ni o axi a ga ni Jambere Touré, Jambere o dan tigo da mamo dan na wari moxo siringa, an ga ri ɲimo xirindenga, an ga ran pajunu ku dan pamini ku suwari na li ɲimo o xirindenga. Buya, o dan tigo da mamo dan na wari moxo siringa, an ga ri kahoy ke masalanta, saran billa gollu njo pati ken kare xadi, nan fakarin cuwara na li kahoy kebe ga ni golle ke dengene a kari. Xaw men go terin kana kimbakando kin kana Sahel no Bambugu, Mauritanie Télévision kanga, tento inde latoy, o daga tiga, o daga ma, o daga na moxo siringa. Lenki masalanga, o kempene xadangani yeray, o daga wa haqqatanayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.